Bonjour tout le monde. Alors, dans cette vidéo, nous allons voir la leçon de conjugaison. Nous sommes toujours dans l'unité didactique 1. L'objectif de la leçon, c'est conjuguer au présent de l'indicatif des verbes usuels. يعني غنتعلمو نصرفو في الحاضر الأفعال هي المعتادة. Voilà, donc le titre de la leçon, العنوان هو le présent de l'indicatif des verbes usuels. Alors on va commencer d'abord ce que je sais. Alors ici on vous demande كيطلب منك associe les pronoms qui conviennent au verbe conjugué. هنا عندكم les pronoms. كاين je, كاين tu، وكاين vous، il و nous. هادو كيتسماو les pronoms. Alors هاد les pronoms on va les associer، كل واحد نربطوه مع le verbe conjugué اللي غيجي معاه. هنا les verbes conjugués كاين finissent، dessinent، partant، chanter، parle. غتحاول تبداو بدوك اللي اصلا عرفتوهم ساهلين. بحال دابا هاد finissent، regardez ce qu'il y a à la fin، في الاخر à la fin كاينه e n t. Donc في نظركم مع من كتجي؟ فين كتشوفها في ال conjugaison في le présent؟ Bien sûr كتجي مع il. Donc il هي اللي غتجي مع finissent. Ils finissent. Voilà. نشوفو شي وحده اللي غتجيكم ساهله تاني، بحال دابا هادي partons، o n s. ملي كتشوفو هادي ما كتكون مع اش pronom؟ Bien sûr كتكون مع nous. يعني كنحاول ندير دوك الساهلين اللي كنعرفهم déjà، ومن بعد راه كيبانو لي الاخرين. Nous partons، nous partons. اللي معروفة تاني بزاف كتعرفوها، هذه أغلبية التلاميذ كيعرفوها، هي هاد e z، chantez. E z كتكون ملي كتكون عندنا vous، donc نقولو vous chantez. غيبقاو ليا جوج، بقات ليا dessinent و parlent. لاحظتوا بان parlent فيها واحد s. وين كتكون عندنا هاد e s؟ Quand est-ce qu'on a e s à la fin في le présent؟ ملي كتكون عندنا tu. Voilà, donc غنقولو مع tu، tu parles. Je هي اللي بقات لينا وحده، je dessine. Je dessine. Voilà, on a associé chaque pronom، هذو كيتسموا les pronoms بحال الضمائر، و les verbes conjugués الأفعال المصرفة. J'observe et je découvre. On va voir ce petit texte. Je vous lis le texte. La culture marocaine. وهذه فرصة دائما كنقول وقت ما كانت شي قراءة بحال هكا، باش حتى اللي ما كيعرفش يقرا يحاول يعاود يقرا لراسو ويتبع ويشوف الحروف كيفاش كيتنطقوا. La culture marocaine est le reflet de son histoire et de sa diversité géographique, musique, littérature, peinture, théâtre, architecture, Mettent la lumière sur une civilisation multiculturelle. Tous ces arts finissent par avoir un grand impact car ils rassemblent une large et diverse population arabe, musulmane, amazigh, saharienne, hassanite et riche par ses sources africaines, andalouse, juive et méditerranéenne. Alors dans ce texte كاين بعض les verbes اللي هما en couleur، هاد الافعال ملونين. قال لك اسيدي في la question 1: donne l'infinitif et le groupe de chacun des verbes en couleur. يعني غتعطينا l'infinitif و le groupe de chaque verbe. Alors on va voir le premier verbe, c'est le verbe est. Alors quel est l'infinitif de ce verbe? Est. Quel est son infinitif? Donc عندي واحد le tableau. Les verbes conjugués. Alors voici le tableau. Je vais mettre ici les verbes conjugués qui sont en couleur. Commençons par est. Alors, c'est quel verbe ça? Quel est son infinitif? يعني بحال قلتي كتبحثوا على la forme nominale ديال هذا ال verbe، يعني المصدر ديالو. Oui, c'est le verbe être. Voilà, هذا هو le verbe être. Alors, quel est son groupe? Les groupes. Soit يكون premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe, هما les groupes. Alors, être, on peut le considérer, c'est un verbe à part, ما داخلش كاع في هذا ال groupage. On peut le considérer comme c'est un verbe auxiliaire. On va dire c'est un verbe auxiliaire. Alors كاين هو وكاين le verbe avoir، هاد جوج les verbes كيكونوا يعني معزولين بوحدهم، كيسموهم les auxiliaires، مساعدين، لان كيدخلوا في ال conjugaison ديال les verbes الاخرين فاش كيكون le temps composé، يعني كيكون نصرفوهم بواحد بطريقه مركبه. هاد le verbe être كيدخل لنا في هاد القضيه، كيخدمنا في هاد المساله هادي، donc كنعتبروه بانه auxiliaire. ندوزو le verbe الثاني اللي هو met. Met. Alors, quel est l'infinitif ديالو؟ C'est mettre, oui. Mettre. حاولوا دائما ما تشوفوش الجواب، حاولوا تبحثوا حتى نتوما قبل ما تشوفوا هاد الحلول هذه. Alors le groupe, c'est le troisième groupe. Après, on a le verbe هو finissent. Finissent. Alors, quel est son infinitif? هذا معروف، c'est le verbe. Oui, c'est le verbe finir. Le groupe, deuxième groupe. Voilà. Reste le dernier verbe. Et voilà. Rassemble. Rassemble. C'est le verbe rassembler. Rassembler. Voilà, c'est un verbe qui se termine avec ER et donc c'est un verbe de premier groupe. Alors, question 2. Conjugue ces verbes au présent de l'indicatif à toutes les personnes et observez leur terminaison. Alors, on va conjuguer chaque verbe في le présent. ونشوفوا les terminaisons ديالو باش كي الحروف باش كيتلا كيفاش دايرين. نبداو ب le verbe être. Le verbe être. Alors كلكم ربما راه كتعرفوا le verbe être le présent. Alors je suis, je suis. Tu, oui, tu es. Il est, il est. La même chose pour le féminin. Elle est. Nous. Nous sommes. Nous sommes. Hein? Vous. Vous êtes. Vous êtes. Ils. Ils sont. Elles. Sont. Alors, ça c'est la conjugaison du verbe être. Regardons comment il se conjugue هذا le verbe. واش كيبان لكم فيه واحد الانتظام في هاد la conjugaison ديالو؟ واش كاينه واحد la régularité، انتظام؟ Bien sûr que non. كتلاحظوا les terminaisons ديال هذا في شكل كيفاش كيتكتب، l'écriture ديالو كتختلف. كاين هنا suis est EST، هنايا sommes، هنا ETE sont. Donc كنقولوا la conjugaison ديالو elle est irrégulière، كنقولوا irrégulière، غير منتظمه بشكل كبير. داكشي علاش ما صنفوش حتى في شي groupe، لان ال conjugaison ديالهم مختلفه من pronom ل pronom. نشوفوا le verbe الاخر وغيبان لكم دابا الفروق بين وعلاش حتى داروا كل groupe بوحدو. الا خدينا le verbe mettre، هو le verbe اللي كنا عندنا في هاد الطابلو اللي قلت لكم ديك الساعه. Je mets, je mets, tu mets, il met, elle met, nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. Alors, شوفوا هاد la conjugaison ديال هاد le verbe كي دايره، اللي هو troisième groupe. هنا قلنا mettre c'est un verbe de troisième groupe. هنا كتلقى TS TS T T، هنا ONS EZ deux T بعدا ENT. Donc واش كاينه واحد la régularité في ال conjugaison؟ واش كاين واحد الانتظام؟ ما كاينش واحد الانتظام، ولكن كاين واحد شويه التشابه في الاول. انا je mets, tu mets, il met, mais فاش كندوزو ثاني لل pluriel كنلقاو هاد المره deux t, deux t. Donc ما كايناش la régularité تاع هاد le verbe de troisième groupe، ما كاينش انتظام في ال conjugaison ديالو في le présent. نشوفو les verbes الاخرين. لاحظوا دابا غنشوفو le verbe finir. Finir. Je finis. Je finis. Tu finis. Il finit. هنا غنديرو IT. هنا درنا IS, IS, IT. Elle finit, la même chose. Nous finissons. Vous finissez. Ils finissent. Elles finissent. Voilà. Alors la remarque. La remarque اللي غتلاحظوا هنايا هو déjà ديما كاين هاد fin. Fin. شتيها fin فيهم كلهم. Fin. Fin. يعني كتلقى واحد الانتظام هنايا. Fin. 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 كلهم فيهم هاد الجذر هذا، le radical هذا كاين ديما حاضر. Fin. اش اللي كيتغير ليهم؟ اللي كيتغير هما les terminaisons. هنا كتلقى IS, IS, IT, IT, issons, issons, IC, iss. Donc هنا كاين واحد la régularité في les verbes ديال deuxième groupe، لان هذا c'est un verbe de deuxième groupe. علاش كنقولوا ان هاد la régularité عندهم؟ لان ناخذ اي واحد في ال deuxième groupe غتلقى انه غيكون بحال هذا حتى هو، كيتعاود نفس القاعده. ها انت تشوف، ناخذ مثلا choisir, choisir. Donc الا بغيت دير conjugaison في le présent، ها اش غديرو؟ انت حيد هاد ir ديال la marque ديال le groupe وعزل ليا هاد le radical choi, chois، هادي وهادي كتحيدها. ومن بعد اش كدير؟ كتقول je، كتعاود هادي داك le radical فاش كتحيد غير هاد IR, je chois، وحاول تزيد ليها les terminaisons اللي هي هنايا IS، ها هي je choisis. وكتعاود نفس الخدمه، tu، كتعاود تكتب ثاني هذاك le radical, tu choi، وزيد ليها i, tu choisis. دابا راك عرفتو كيفاش. Il choi، اش كنزيد ليها دابا؟ ها هي هنايا IT. عاوتاني عندنا نفس الشيء بالنسبه لل féminin, elle choi، وكنزيدو les terminaisons IT. Nous كنحطو le radical choi وكنزيدو ليها هاد المره i, issons. هادشي في les verbes de deuxième groupe: finir, choisir. و vous, vous غنديرو تاني داك le radical choi وكنزيدو ليها IC. Et finalement, ils choisissent. Vous remarquez là? Toujours نفس الخدمة في les verbes de deuxième. خذ أي verbe دابا راه ممكن بوحدكم ديروا. إلا قلت grandir حتى هي غدير نفس الخدمة. حيد هاد ir هادي، هي حيدها وخلي داكشي اللي بقى لك، داكشي اللي كيبقى لك في le verbe، وبقى تزيد ليه IS مع je. مع tu زيد ليه is، مع il it، elle it، مع nous ils sont. Donc كنقولوا هاد la conjugaison des verbes de deuxième groupe, il est régulière، منتظمه. باقي لينا le verbe rassembler. هذا c'est un verbe de premier groupe. Rassembler باينه غير من هاد er. لاحظوا شنو غنديرو: je rassemble. لاحظتوا شنو درنا هنا ثاني؟ حيدت هادي la terminaison ديال l'infinitif، la marque ديال l'infinitif ديال le verbe de premier groupe، وبلاصتها غندير e، كنقول je rassemble. صافي، دابا راه ملي حيدنا هادي كنبقاو نكتبو ديما هاد le radical وغادي نبقاو نبدلو ليه غير في les terminaisons، دوك النهايات. وغنقولو tu rassembles. Alors هنا شنو غندير؟ شنو هي la terminaison كتكون مع tu في ال présent؟ Bien sûr عرفتوها، هي es. مزيان، غندوز دابا ل il. Il rassemble. هذاك le radical شتي كامل، حيدنا هادي وغنزيد ليه دابا e، حيت مع il كنزيدو e في le présent. هادشي راه كنهضرو على الا كنصرفو هادشي، الا كنديرو la conjugaison في le présent. La même chose في le féminin. Toujours on ajoute e. Alors دابا نشوفو le pluriel. كاينه nous، nous، وكندير تاني هذاك le radical ها هو كامل، كنكتبو كله. قلنا كنحيد le radical، تذكيرا فقط، هادشي اللي شاط لك هنا، كتحيد هاد er. اشنو غنزيدو لها دابا؟ Bien sûr, on va rajouter ons وكنقراوها nous rassemblons. Vous كنديرو le radical، اش غنديرو ليه في الاخر؟ Bien, ez, oui. Et troisième personne du pluriel, ils rassemblent. ها le radical شنو غنزيد ليه؟ ent. Bien، لاحظتوا ما كنقراوهاش، كنقولوا غير ils rassemblent. Féminin, c'est la même chose, elles rassemblent. Voilà, donc كتلاحظوا بان la conjugaison ديال les verbes de premier groupe حتى هي est une conjugaison régulière، يعني الصرف ديالو منتظم في le présent. كنحيدو ديك er ونعقلو على هاد les terminaisons e، es، e، en، é، هادو خصكم تكونوا حافظينهم. ندوزو دابا القاعده، غنشوفوا بعض les verbes اخرين دابا في التمارين. هذا الشيء اللي قلنا دابا غنجمعوه في هذه القاعده كلها، هاد la règle هادي. قال لك complète avec les éléments suivants. عطانا groupe، présent، régulière، irrégulière، moment. Régulière يعني منتظمه، irrégulière غير منتظمه، moment يعني في اللحظه. Alors قال لك هنايا le présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif indique une action qui se produit au، يعني كيدير لنا الفعل في اللحظة، au moment. Donc هذه غتجي هنايا، هاد moment غتكون هنا، au moment où l'on parle. Moment. Les verbes être et avoir ont une conjugaison très irrégulière. هاد avoir و être عندهم واحد ال conjugaison غير منتظمة بشكل كبير، donc كنقولوا très irrégulière. Irrégulière. ها هي ال conjugaison ديال être: je suis، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، ils sont. مختلفين تماما، ني حتى واحد ما كيشبه الاخر. Avoir نفس الشيء، انت j'ai، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont. كاينش تشابهات بين les verbes. Les verbes du premier, غادي راك عرفتوها كلكم باينه, groupe. غنديرو هاد groupe du premier groupe qui se termine par é, كيتلاو بهاد er, qui se termine par er, sauf le verbe aller. هاد aller ردو معاه البال, راه واخا كيتلا ب er راه ما محسوبش مع ال premier groupe, راه محسوب مع ال troisième. اذا كتلاحظوا علاش؟ لان قلنا les verbes de premier groupe مزيانين منتظمين, عندهم conjugaison منتظمه, وكنا شفنا les verbes ديال deuxième groupe حتى هما عندهم ال conjugaison منتظمه. شكون اللي ما عندهمش ال conjugaison منتظمه؟ هما les verbes du troisième groupe. اذا كاع دوك les verbes اللي ما عندهمش الانتظام في ال conjugaison لاحوهم, جمعوهم كلهم ويحطوهم في واحد troisième groupe. Voilà, donc on continue, sauf aller. Et ceux du deuxième groupe qui se terminent par ir et qui se conjuguent comme rougir. هذه بوحدها راه خصها فيها ما يتقال. هاد ir واش محسوبه في ال deuxième ولا ال troisième؟ المهم بحال rougir, نتوما الا جاب الله كانت conjugaison كتشبه finir, rougir, choisir, عارف بان راه محسوبه في ال deuxième groupe. Ont une conjugaison, هادو كيفاش داير ال conjugaison ديالهم؟ قلنا ديال ال premier, deuxième منتظمه. شنو هي منتظمه؟ قلنا هنايا ها هي régulière. Régulière, عندهم واحد الصرف منتظم في le présent. باقي لينا دابا هنا, ها انت تشوف هنايا visiter. Alors شنو درنا هنايا؟ حيدنا هاد er, بقات ليا visite, وغنبدا نزيد ليها les terminaisons e. Je visite, tu visites, il visite, nous visitons, vous visitez, ils visitent. هادوك les terminaisons شفتوهم, حاولوا تحفظوهم في le présent, عقلوا عليهم. Finir, هذا درنا les conjugaisons دابا. Je finis, tu finis, il finit, وريتها لكم ديك الساعه. Les verbes du troisième groupe ont une conjugaison irrégulière. حتى هما عندهم واحد la conjugaison irrégulière في le passé, في le présent, au présent. Une conjugaison irrégulière, irrégulière. Normalement خصنا نزيدو هنا هاد le présent, au présent, au présent. ها انت شوف باش تبان لكم راه غير منتظمه. Je prends, شوف باش تلات ds, tu prends ds, il prend d. هادو كيتسموا les terminaisons, هما النهايات. فاش كندوزو ل nous في le pluriel, شوف كي كيوليو nous prenons, ما بقاتش فيه ديك ال d هنايا, حيدات ليه كاع. يعني كتلاحظوا بان اصلا هو شو كيدير؟ تغيرت كاع la conjugaison ديالو, ما بقاش داك الجدر ديالو كما هو. Donc هنا كاين واحد ال changement, داكشي اش كنقولوا غير منتظم. Nous prenons, vous prenez, ils prennent. حاولوا نرجعوا هاد بالنسبه لهاد les verbes du troisième groupe, ما عليكم الا تحفظوهم. كل verbe حفظوا ليه ال conjugaison ديالو, وخصوصا الا حطوا لهذا في العنوان ديال الدرس قلنا les verbes usuels. هادوك كاع الافعال اللي كنستعملوا بزاف هما اللي غادي يكون عندكم في الامتحان. غالبا كتلقى هاد prendre وهاد aller وهاد pouvoir, هادو كلهم راه غادي تلقاهم في الامتحان. داكشي علاش ركزوا معاهم وحفظوهم. Pouvoir, كاين je peux كتلا ب x, tu peux x, il peut t. فاش زدنا ال pluriel تشونجا تاني, ما بقاش ثاني كي كان. Nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. Voilà, داكشي علاش قلنا ال conjugaison ديالهم راه تيكون غير منتظم. لاحظوا aller, داكشي علاش aller ما تحسبش مع ال premier groupe. هاد ال conjugaison ديالو شو كيدير؟ الحروف ديالو كانت فيه a l l e r. شوف زدنا ال conjugaison: je vais, tu vas, il va, ما بقى كاع فيه ديك a l. حتى جينا لل pluriel رجعت ليه ثاني: nous allons, vous allez, ils vont. Donc عنده ال conjugaison irrégulière. داكشي علاش هو ما حسبوش من ال premier groupe, لاحوه مع ال troisième groupe. Voilà, ندوزو les exercices دابا. Alors ici, on vous demande de l'exercice 1. Barre le verbe intrus dans cette liste. عندنا واحدة liste هي لائحة ديال الأفعال. عندنا protéger, séjourner, parler, saluer, salir. L'intrus زعما هو واحد في اللائحة ماشي هو هذاك, كنقولوا عنصر دخيل. هذاك الداخل شكون فيهم اللي كيبان لكم انه ماشي مع الاخرين؟ Bien sûr باينه هو هذا. هذا هو اش غنضرب. Saluer. Salir لان هذا protégé. اش من groupe هذا؟ Premier groupe. وهذا premier groupe ثاني. كاع اللي كيتلاو ب ER راه premier groupe. جينا حتى لعند هذا ir، هذا في ال deuxième groupe، donc خصو ما يكونش في هاد اللائحه هذه. هذا هو اللي خصنا نضربو عليه. Deux, conjugue les verbes entre parenthèses au présent. Alors ديما نحط قدامكم conjugaison ديال ال premier groupe. ها هما غادي terminaisons e، es، e، e، on، e. غنشوفو هنايا الا كان premier groupe هنا organiser، اش من groupe هذا؟ Premier groupe. مع من؟ مع je. علاش حيدنا لهاديك e؟ لان كتعرفوا باللي يمكنش نقول je organise، هاد e voyelle وهاد o تاهي ما كيتلاقاوش. تيخصنا نكتبو، كنحيدو هاد e وكنديرو j'organise. Donc قلنا غنحيدو هاد ER، واش غيبقى ليا؟ Donc غنقول ça c'est a، j'orga، هاني حيدت هاديك ER وهادشي اللي بقى عندي organise. اش غنزيد ليها؟ ها les terminaisons ديال تزاد ليها e حيت كاينه مع je. Voilà، سهله. دابا عندنا b، vous، وعندنا le verbe visiter، وحتى هو premier groupe. Donc الا عندنا vous، اشنو هي les terminaisons اللي كتكون؟ هي EZ. Bien، غنقولو b، vous. قلنا اش كنحيدو؟ كنحيدو ER كلها هادي ER، كتبقى غير visite، visite. واش كنزيدو ليها؟ Terminaison، la terminaison هي e، vous visitez. هادشي كنهضرو في le présent. رانا دابا c، établir. هنا غنمشيو لل deuxième groupe. Alors deuxième groupe هنا اش قال لك؟ Le guide. Alors le guide بحال عندنا هو، اذا بحال عندنا il. ملي كيعطيك شي اسم راه ديما اما يكون il ولا elle. يعني يكون قال لي مثلا الا قال لك مثلا بحال هنايا la voiture، ودار لي بين قوسين واحد le verbe ralentir، ralentir. هنا هاد la voiture بحال عندك هي elle، حيت هي féminin elle. وكندير ال conjugaison ديال هنا ديال هاد la voiture بحال غندير elle. هنا عندنا le guide بحال عندنا il، هادي بحال عندك هو le guide. اشنو هي la terminaison اللي غتكون؟ هي IT. مزيان، غنقولو خصنا نحيدو بعدا، نحيدو هاد ir، تحيد كلها، نكتب بعدا le sujet، le guide، le guide. قلنا غنحيدو ir، غتبقى ليا étable، غتبقى غير étable، وغنزيد ليها la terminaison، قلنا مع il هي IT، le guide établit، كنديرو IT، le guide établit. Tu، T. Donc عندنا هنايا rêver، هذا c'est un verbe de premier groupe مع tu. Alors ال premier groupe مع tu، اشنو هي la terminaison ديالو؟ هي ES bien sûr. حتى كنحيد ليه هاد ER ديالو، كتحيد هاد ER، حيدهم، غنقولو tu وغنديرو ES، tu rêves، tu rêves. عندنا تاني بقات لينا e، هي راه premier groupe، سهله، مع elle وفيها s. Attention، هادي راه elles pluriel. نشوفوا واش كتقول لنا في les terminaisons ديال elles. ها هي، اش فيها؟ ENT. Donc غادي نحيد تاني هاديك ER، غيبقى ليا entre ونزيد ليها la terminaison ديالها اللي هي ENT. Elles. Entrent, elles entrent. F, هاد المرة عندنا nous راه سهلة وعندنا le verbe finir. يلاه درنا ليه la conjugaison ديالو كنحيدو ديك ir كتبقى fin. شنو هي la terminaison؟ ها هي كاينين كاع مكتوبة مازال هنايا ها هي issons كنزيدو i deux s, issons, nous finissons, bien sûr. وغتكملوا الجمل ديالكم لا في الدفتر ديالكم حاولوا تكملوا هاد الجمل هادو. ندوزو l'exercice 3. هاد المرة عطانا هذا l'exercice 2 هنا l'exercice 3. Alors, conjugue les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. غنديرهم حتى هما في le présent de l'indicatif. أول ملاحظة على les verbes: sortir اش من groupe هذا؟ Troisième groupe مزيان. وهذا prendre, troisième groupe. Vouloir حتى هو troisième groupe و faire حتى هو troisième groupe. كاع هادو des verbes de troisième groupe. وقلنا les verbes de troisième groupe راه ما عندهمش ما كيكونش عندهم conjugaison منتظمه بحال les verbes الاخرين. Alors نبداو ب le verbe sortir مع nous. Alors هنا كل verbe راه غيكون ما عندناش قاعده محدده خصنا نكونوا حافظينهم. Alors مع nous كنقولوا nous sortons. هذا خصكم تكونوا حافظينهم. Prendre هذا عندكم في القاعده vous prenez, vous prenez. الحاجه الوحيده اللي ممكن نعتبروها قاعده في هذا le présent هي هاد o n s. هاد on كتكون فيهم مع nous في le présent ديما كاينه. هاد e z ديما كتكون مع vous كتكون e z. غير هذاك الجذر ديال الفعل ما كيبقاش ماشي بالضروره كاين عندك prendre بعض المرات راه كيتشونجا الفعل يعني كاع الحروف ديالها تقدر تبدلو. بحال تاني هنا les touristes. Alors ردوا معايا البال دابا عندنا le nom ما عندناش le pronom عطاونا اسم ماشي الضمير. Donc الا عطاك les touristes بحال عندك اش بحال عندك هذيك هاد ils ديال ال pluriel هاد ils يعني فاش كتقول مثلا les garçons راه بحال عندنا ils. Donc غير الاسم تقدر تبدلو ب le pronom. الا كان féminin راه كيكون elles. الحاله ديالتنا هنايا بحال عندك ils هادي. Donc غنقولو les touristes. Alors ça, c'est A, ça, c'est B, C. Les touristes. شنو هي la conjugaison ديال vouloir؟ Veulent, veulent. وكاينه فيه حتى هو ديك e n t. Donc كاع le présent غالبا في le présent مع nous كتكون o n s مع vous كتكون e z مع ils ديال ال pluriel كتكون e n t. بقات لينا faire. Alors غادي كنقولو nous faisons حتى هي فيها o n s. واحد الملاحظه في هاد faisons هي كنقراها ب e واخا هي مكتوبه é. كنقولو nous faisons, nous faisons. Voilà. بالنسبه للاخرين راه قلنا كيبقاو في القسم. Notre vidéo touche à sa fin. نتمنى تكون عجبتكم واستفدتوا منها. بارطاجيو مع les amis ديالكم وما تبخلوش عندنا ب les commentaires وشي ملاحظات الا كاينين. Donc je vous donne rendez-vous la prochaine vidéo ان شاء الله. تحياتي.